Omurobiri okobwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokererio y'abaibuli. Kwirevia mwancho muri wetasene kya Ndizi TV ne chile kichile kwaligane imeyo murobiri Omokungu Stengo ase litukolea lero ngo gotale wika ase kaunti ya Kisii ensemo ya Kiumbu ase bono to ikire wika ase ka yabana abana bamenyetese enkeiga egosego amenyekene buna Kiumbu Children's Home ase bono to gochusanga no musbati oyomo ojo abira bono ka wetuma bono ka wetuma rende guikira ninga olendire abana baiga abana ba adaka abana batabwati ase bakobera usibatabwati chinka batabwati abaiboli bono ero bwamuire koba omuiboli wabana baiga bonsi ase go bono iga etegamato tunyara gusanga bene gatuteinga ngigosekya musukumetwika agachaka enkeiga yabana ase go bono kabana intwe oika omwere egwesemena kwemanya amange ngukubole botu bwati agwetera senchera yemitandao ase semo ya Facebook otunyara bula Ndizi TV News abono otore naboy ase semo ya Facebook notore na Ndizi TV News digital ensemo ya YouTube notore na Ndizi TV News naboy go ase mtandao website nyara www.ndizitv.net ase go na kwaligiri na kwaliganirie editorial nedorcast kemoma tiga mwali bagalia bene edindanyale go tutebiere ningo gocha rato muganoye kwanza rato manyiga iganga itore ametra bonda anyole ngo mategera ga nkumbuyo le bachenchetirita yangara tenga ereningo nanene na ke yiga yaye ekurukubu wairire bya hasa marieta ngoro kujenyo njari ninjo mujagi bo mujibwa Kiumbu Holiness Children's Home omuchoyo nayo jageto mwaka 2002 hasengencho abana basireti abaiburi babo bonsi babere nyina kajaga gukua mutinyoyo mekeruhera nande isaka bwatia bono abana abo bakaba batigara cintakana abatabwati abaiburi batabwati onde kamana kwa kanyaruka iko karinge emyaka 12 na kukatigeire mesigo yo korenda abamwabo bono kire mambi kware go kanyora kakorera go jeskuru ande kakoira na sasa bakakorera kago chore chingo chebitenateni rinde kachikorosi lunch bari aba nabamwabo kwa maita kamwana ka koru aba asabe ulibaye gose kwachi to kamanyora nchira no na banyeta abaiburi baye ngina kwanza no musanyo no renge ni mumanyete mana kinete tukinete nere gocha kurumuna nyomire bono rinde kerasira nabo batigeta abana bakucandike ngenje kabiriyo mwaka kiyori ngosine myakirenga wa isikwa gashagete nke yabana na jageto mwaka bukiri fu ibere na ibere pakabona sitwikire bono iga ya abana okorenteru gose bono iga wachite gatera bono ndo bwate mwana orendo gose no ndo korento yo ganiti koleta igo na jagete na abana abukonyora batigaire cintakana jitabwati muiburi jitabwati onde kajagana barabu igo baringa abana bane nari kubareta abaragira na abana bane na mambi banywero ngorionye ni turungi amo na abana bane hasenye njo na borete akanyaruka kwekero kogendaka nikyogo gikwaria kandebinga marogoba nyasaye ka bakonyete banyora kabusie igo bakuruga bamanya kuruokero montara gero bukima bwaya tigari boke aje kurioboro masasa bekero barure skuru na ekero na muboreti sasa bana kibago kibanyora lunch agande byubukima buri kero umwana tigareti na butoko genda twari ne chumbi gose twanyune turungi onye twanyorete mambi bono umwana yakabogo cyande kokorera kogenda okorera koirana akaba okorera nanje ne kanyora muno mongina kengo nyara
bakorera monere igo mwana uyu gose family yunere girete nikajago mochoyo bwabana nembwata abana batari bake abana baetera amagokane abandi bakorere university barikiru mnabona iga nimbwate nyaruka yakokora keroka cooperative ya rweta samagokane kuri primary mpaka akakura akasoma kereri akakura cooperative university bono igana barikire cooperative akeroka ngokora regasi noyo mobe iro mwarimu ngosoma yari Kisumu boys urweta samagokane nabandi bakorire mbaranyora kigasi na ande still bado musigo nuro nimbwata abana be primary nimbwata paka bari abake bachekechea nimbwata abana ba high school baravange mono nimbwata bano iga abana be university abana 13 na ndabakorete umwaka uyu bonsipinya saye na abakonya kiro mwana kaita uyu rensipi anyorete isimaina nero nyorete amaxiansipi abo bonsipi na nengo join bari buchasi university ni college igobana kembo holiness students home nebwata abana banambaro batakira obokonyi kurwase abandu baito n'abahomate n'abasani bari bonsi babwate kingoro kingiye jogo konya tutoringo ekero wachagite ngaki wako yani ingoko konye tupako gaika kwa gacha chinyomba bune chigando chamagacho na rebega ndoche ngabana yani bamenyete biya ningoko konye pako gaikira ndatebe nga umujoyo n'uyo nyasaye asengenje munangu kwana iga imiji y'abana emingi ige gutwara abasungu yatwara kidona lakini nje munangu kwana busiwino iga tinanyora dona itene namona nje isipokuwa mbwata abasani n'abantu bakora kunga well wishers n'abasamaria baya nabo bagocha batokonya munabona enyumba etwikaransete obisire ebwatirane tine domo yaba iseke enyumba igo yagacheire no mwise koyomo oromo meru okuruku Stella mocheke nere bwagaje to mochoyo enyumba yonspi nanda kameki sure ugoreira abana baiseke jimatress n'ibitanda n'amarangeti n'igishiti agacha akayigora kerokoro remicheye ndi yonsi tugucha twakora imichango mekemeke twabika twanyora nka enyumba ya erira abana bamenyire ime igo ndubwati ndoko tokonya kwagacha tukutumia abasani n'abantu bari bakora kwa abasamaria baya ase wikaboniga abana mbali ngobwate wikabona abana mbwate bona iga bare 76 no mokepi nkira sengali aho mokepi ari keras tokoroka nka BB1 bari batatu naro taragenda school wose naro yo mutaragenda school ore myake aitatu nenusu isipokuwa nabwato bokongu bwo bare maboke asogogoro kwaye naki oko basomya abana bayikwa bayikipaka university abana kali bosirera ndi abandu ba mojeti kusira n'abandu bakurukunga street families batenene tamona inje bakaranga kabesa gake bakagira ni karakanira abana school fees nabo boka banyete obokonyi totebe kuru ase serikali okay unayo musubate ekera wachagete enke y'abana nakikinyoro kero kyakwirete ekenyoro yaya nkesirete ekenyoro abangi baruchi nga nego soringo kora na abangi mono bakarora nga maybe na twarire kibesa nagetego konya abana asenge ncho nabo kwari gotebyo umuntu gakingonya nonye kinyeni rero ndugera abana omuntu okobori nga ekero kwajagete nkwamanyete muno ko cyaga igo bono nimechando niro ase kenyoro mbarangira na gotokonya okay andake serikali yengo chire yaswakati abasira ganto gakega serikali ya turanyora besa kuru ase serikali isipokuwa anda mwako yo nyasaye nangonyete mbangete pasari ndebe yurende nero kokonya kwe serikali mbangete pasari y'abana batano aba bare university na ekere egwacha ide ose engano yo gocha kinke go se children so meriga nege tukiaringe ase enkoro yao bagota passion go se nege tukia mo musoto ko bwatu ka chaka ndebe ngano mu musobo abana bari narose bagochanika ni style bari korera na njerende muno moranja ne kasoma se kitabu kya Yakobo yemo
27 kigande binga idini engiya niria gokonya abana chintakana n'abangi n'ababuraka nabari batari kwenyara onekero nasoma ringa niri nikarora idini ninche tigankonya abana abanika chagaigo nokujaga kwaneti najagete ng'a nabwate jibesa gosekende igo nachagete ndabwati kende ekateba nga ibongo chaga singa njiyo kwegena kwa Nyasaye onye Nyasaye kari iseji ntakana angonye guchibosyo nabo nachagete igo gachaka igo ukagendera kabisa paka asina ikire na ndekero nachagete nabwate nyumba asaba nabo bari kuragerera nyakwa babigite barenge nabwate nyumba gete yarenge roche mete mataria yarenge totebi jikoni ye kanisa abo no nachagirete kuruga yari kosoka amaje kere mbura yature abo no nachagirete yes naki ara amati ya omugako na njitokere kwa materi na bono ndagete encha kibono ogokinya abana babata bwati bonde onde okubakinya ere na njite gose ya omugaka na njite nanda kabwatirana nanje akabanga nakurika ji proposal nkeigo kogenda na kiro cyasi gituka kitu kinene cya busungu tukanyora bokonyi kurwase supermarket mu induri na batokonye tari gotobosie bei yemo utwana amaguta jikiro inye ari tokoroka nka chips narari gotoa kondori ya tokoroka narari konga naro nari kurugera abana asinge nje yigetekero narora nkabona abana abane nande bajagire gocha n'abasani bari bacyandigete muna barabo neka jagege ndotokoroka nka feeding program ukuragiri kwa mambi poka kwa mugaso yani bacha lunch baragira marogoba bagenda ngai bari kogenda kwa mahita sibare gochi ya bari kogenda kinsobekero njagete feeding program igongite te school jeito yere masago na kebo baneremo kanyora abana mbaro bacyandigete te semunu uriyo cyandigete bakajaga kuja lunch I remember ritukuri tangani abana bajeta abana 30 na batatu tukajagira abo tutabwati sani tutabwati suburi tukagura gisane je plastic jiri ja bei rahisi tukajagira igo bakabona sitwa ikire bono iga okay mwanjo murigiria ndegeti nga koigure omugano ye koigure nga ebigeri bya yera teta bikigeiga asokwane kinga abana baiga barageire ningane bwate omungusona bwate okukuna sana abana baiga batabwati ondo kubaikanya era obwerure ko bamamu mwabo tamaiti mwana oyo igatata koligereri nga mwana oyo igangaki ale na era kumwale gani na komotebe ngabona ye ninchuga igana kwa iro boraro nendagera obaikanya onekinga nabanye pake skuru ubachire gatusio mwe motimo komo keiga tokuira na ntumanyama Ono, yanda kugeri buya. Yamuzi. Iwota tekota konganya ne bijuju, ne tingo keji. Wojise inonjera kwa gatubiko woma kwa. Ya, ngana mangale mechi. Kino bya okagambinde. Naye anguno chabo mugaka munanje. Kugambira umuchi. Hivyo sasa mimi niamke niseme siwezi tembea sivyo basi hata mimi nitashinda nimelala. Haya utasikiaje asubuhi nikiamka nikwambie kazi imeisha? Asemu cyane ndochora se familia yetu. Musubatu yo ndo nere na nyabuke. Nyabuke nero siriri mama pi. Hola gatero kwae. Akiwa mama ine taranta ya ine rogo koraigo. Njaste yo mukunde gete ga mama. Nandi bono kiora cha ukune ko musacho mumete nere nyumba mama. Sasa akili yako unafikiriaje? Kazi kwangu? Hapana. Sidhani nitaendelea na wewe. Omokungu.
Karibu sana mwanchu muri weta sene kya Ndizi TV aiga sentunda ya kabiri niyo muroberio Omokungu Stengo me Ndizi TV na bo bwanso bo mugusi muroberio kugochera solo ko boseme na bo kumanya nenki abasubati bandi bakora ase ebinyoro rinde ko egenda na bo gusira abantu bande na kumanya bwatangani ni gotore ase enka ya bana ya Keumbu Children's Home ase bono abana bono bakolendwa no musubati oyo mukabisa bono bwerure okolenda abana baigana bogoto bwacha gwetera centra ye mitandao asense moya Facebook otunya mna Ndizi TV News Digital abuna watanyora ogoitagali YouTube to bwacha mna Ndizi TV News na boigo asense moya website na bogoto mna www.ndizitv.net na boigo namba nere kwenye goncho kana na igora abo ase screen ejwere 0792192834 inere namba mwanchu mulikiri ogoto ikaraga iga Ndizi TV no kwanyara gosanga amo 90 anda konko tete kubato kanonyeno obosemya gose kunyigote kubato kanonyeno bakonye gochase na bona enkega ya bana nabo kubwatuka nabo igo ase olobwanzi obwate Omokungu Stengo tete tumumorekere abogo toikera gwitira ase enamba ejwe nawe tengati gatogende atumanye amangi igoro oyenkega bono mam na umetine igwe ba ukorange kiro muntu wega mama bono lenti gankoro kiriterio ina kyubwa matebu awe gati abana baiga bori owa matebu ane na abana banobuya sana asenge ncho twanchaine nande no chato kumanyeri etariane bonsi pigo bakondoka mamikuru amanene pakomoke na abana abono twanaranire nabo konyora togo chesa na barabo to kwana na abo story bari firi na nche na njigonde firi amana barabo ya ningiye bwa bakoroka mama naye kwa batatinga nje mamu no gusenyeri etariache igori etariache te bamuna bachete bakanyora abana bane bakondoka mami na bana bane bakaswamo na barabo bakinyaruka yane ngogotero na bemenya taiga pakabono iga tari kurara mwane no akurara na abana aba igobonekero bachete bakanyora kondoka mami na barabo no bakajaga kondoka mami pakabono iga yes okay imeremende rero kora gutatiga iga gose emere mungo kora n'umureminde ninga nje tobore mimo nabono mugondo nunka onkabone igosi megete bwensi pichinyeni chiko konya abana aba ningonde sete migonde ndisiko aho ngubundi sabana banoye barabo kora igasi kero turi weekend tokogenda twari marinde tunyare konyora kende tobeke muno igasi ane nasomerete nigasi ya ECD kusomea abana bimwana biri bye nasari nere igasi ane ningurete nimbwate certificate y'abana abo kubasomya nakikigire tenga nje tegasi y'abana igobona no musani wabana kurukare yes nakyo okay bigatenda sense mo yemechando andako gwetera asenkiga imichando mono ngoitira ntebe ni michando yo konyora indagira asenye abana abange nande bono bayigetinga kibatete baragire nanda bokonyora nk'abandi bakira barabake batakire banyore indagira ringiya banyore matunda banyore bintu bingi bakurire ndemebere yabo echebuya saboko narabana bekero bagucha nabana bayiteire mechande menge bonige kuganye kero bakuikaiga banyore indagire ringiya banyore rinde bakonyeke imebere yabo irane muna igwemerete ya mechande na neranda kuwekera ya imichando ende ni michando ya school fees uniform exercise book chikaramu chianga ebintu ebinge nonyi chisani bakuriera matandiko marangeti chimatress ebintu ebinge tutabwati asomo cyoyo ndo chibyatogoteire igongo wapianga onde wese uranyare kokonya kenda aranyare mirango yitonere wasi asenyenjo twanje tabandu bagotokonya nande mono ntararu abungu akere byombe byonsi pi biri byanyarire go cyasomo cyoyo mondondo buguri sukari ondo buguri obosie ondo buguri ritoke ondo buguri chianga kero mondo chisikabungu bataimbia mono asenyenjo yo kubwatira namona nje okay mbose mikiora rugo chisiko gaye
ogoseminda rukuru iskari no koteba naki abana ekeruru cy'umwana cyandegete nabo yo ori jirani yao tiga kutiga umwana ya cyandiki ekero manyete nka no mukonya asigete anyare gokonyeka abana bandi mbari sikaiga nabo konyora umwana mundu ndi nabakonyora umwana para butagwati nonye karamu utagwati nonye gitabu kwateba umwana utagiyoyone ndatemba tebinga abana aba bari bona abana tubwate mwana tayobo mundu kwa sababu abana bose nabaitu kero kwenda nonyari nyagitari umwana okuru ari tariyoyo kero kuri ne gari umwana uri okokogenda tariyoyo abana bose nabaitu tubwatera nasobwamo tukonya abanekero babwateme cyane. Okay, ekero montaga nitukorente umwana andakigose ekere mokonyora abana bamokorenteru ninkigiye kubwatirwa none gwanse korenta gose abande ne serikali korenta abana abandi ngoreteru tore kurwase government yetu ya Gusi bakwetera kurwase department y'abana kwanyora tokoreteru bocha n'abana bandi abange bakurukurwase binyoro tokoreteru wamona abagambi abatureti abachifu na sub chiefs bonsi ngocha barasinge enjereyo nekeruta eteko toreteru umwana igoko ikutware birth certificate yo mwana uyu nande kerari ne onye nintakana orete death certificate chonsi nande rirube ryo mugambi ribororo nande tumanye konyora rirube kurwase serikali yetu tumanye kumanya ng'umwana uyu nabakonyara gokonyo samari tangoro kwa barini kemto igo na titega kinde class 4 2015 na bari rega na somire through primary nimesoma nasomire secondary na korire bona igana na joineti ama sago polytechnic ngakore kosi ku food processing and technology na kora matemo ande ngabaki ngoeta bona igana ande certificate ya nene ya soka alafu nande ngaira ngabaki ngoira ni skuru ngogenderera gusoma masomane iga kero na chitega iga narorire sente yangonyire mono kero na chitega iga narengo musinini bona iga buna muroche igondo monene nande nasomire through high school through primary kindega iga buna moigwete mono mami oyo beiro mokonyone ongonyire kero twachitega iga twachite babere nchero momuro mtobona iga nere nware amoni polytechnic igo nyasaye otokonyire otorendire nonye tugwetera challenges chinyinge mono otokonyire twasomire twakorire through school. Majina naitwa Colin Sangaka. So kwa historia yangu kidogo, mimi nilikuja hapa nikiwa class 3 I think 2013. So nimesoma through primary hapa hivi karibu inaitwa Elemo Primary School, nikapita and then I joined Nduru Boys. Sasa nimesoma Nduru even though kuna challenges kiasi ka school fee, sema saa shopping, hiyo time ya kwenda shule na kana challenges, lakini saa mom na dad wamekuwa wakiwa wanatusaidia everything yenye tu unahitaji unapata, ama unapata tu support tu, mtu anakusaidia anasema this time mimi nalipa fee. So nimepitia hayo tu, nimesoma kutoka primary nilikuwa nakaa hapa hivi, so hadi shule nikifunga mimi nimekaa hapa hivi. I think from nikiwa mdogo hadi saa hii nimekuwa tu hapa hivi. So like nasema Jane ndio mama na Abe ndio babangu, saa the real father. So hiyo mimi naweza mshukuru sana, naweza washukuru sana juu amenisaidia hadi saa hii nilifanya form 4 nilipata C+ ya 51 points. So namshukuru Mungu sana kwa umbali amenitoa. Asante Kigima na ihulenga yani omongino bwerure kabisa kwa nakinga orendire abana abonsi buna tutebinga omwana onde gwensisiko kali noyo morendi na moire bunoyo Kagima umwanchu moriyega no tugikira omwalio obo murubiri bo Omokungu Stengo ngukwaregania ikende etunyale egosanga amange tobasosuka kegere mirubiri nemenge egocha asembeo eritare na Dorcas kemuma koru ase ke umbu children's home na baganiriye emarabo ba engia.